Okay, guys, tua hi Good Friday hi lhon a. Jesu Christa ho chonset jeh a cross a hung khetbeh nikho hin tuni hi, nikho loupi tah hin. Hia hi Pathen koma nasatah a taona ngaman ding ahi na. Tua hi ka brother toh, eng pu toh. Houna ni aga che phei dai na, guys. Asa behseh mit on kiha tu thi hi. Akihoi mo nei ka ni sa nei ga sal chu. Tam, akidul the thu na. Na. Okay. Alright, alright. Khu hin, tua hi, khatvei tah hung kai khen tan tua hi, keini Rocky toh keini hi, lengkhom a ga che hon in. Tua hi, inpi le hon, sunga ga lut ding a pan hon teng le, lengkhom hall langa hung len lut hon na. Okay. Ni decoration hi, nute ho bol hi uvin a. Phaipiang nute ho hi na, fel momo in decoration bol ong, ahoi momo kitup thet eng e. Tua hi, KCK ho lim ga kila gon hi na, guys. Okay. Ngai tang. KCK ho kila masat diu cha. Rocky. Rocky. Good Friday ni na lunggim lhai jeng. Lamkai ho lunggim lhai jeng uve. Ahoi, ahoi, khai le. Khai ho kila tao ngo. Boina nel sa i che. Pa ta chu ta kitoh va leng e, lim chu. Okay. Single kilo tumo. Tua hi, pate ho hi, nilhah dinga la khel kit go hi na, guys. Okay. La sa nge nge hi. Kilom thei momo jeng ve. Hai, nui dom ta vang. Chi tai e. Kei o ho in chu. Decoration bol le ka lunglhai momo jeng na, guys. Inpi le Good Friday hi toh kilhon a. Pathen hi, eiho na, vannoi leiset a mihemte chonset jeh a cross a hung kikhen be hen hi ahi. Kiphalam pou na, guys. Pathen hi, michon, Bible a, michonphate kou a, michonphate kou a hung koi poi, michonsete kou a hung joh kahi ati hi na. Hia khat mihemte khat vei hin, ei le ei kideimo jiuvin, kiphalam jiuvin. Ti ji hilou ngai hi na. No one is perfect. Koimacha hi achonpha kim lou hi na. Pakai Jesu jong le an len lai a, numeinu, koi tabang achonpha kigel lou sin, song sep mun na. Ati a le. Koi achonpha gel lou jeh a chu koiman se lou tai ma, numeinu chu na. Hia song u se le lha so tai. Hia hi, koima hi achonpha kim lou hi a. Tin le, Pathen jong, jo hi. Khat khat i ngailut u ngai sem hin na. Tuni hi, Pathen in, eiho, eihung lhatdoh nikho hi a, Pathen a, kingai jing u ngai na, guys. Chule, Matthew a hung imu diu hin na. Mi khankelngoi, 100 nei lang 99 chu um hen lang khat vahmang hen lang le. Chu Pathen chun 99 chu dalha a, avahmang khat chu, amo le lhanga kal a, agahol le na anei pan. Teng le avahmang kelngoi khat chu amu teng le. Avahmang lou 99 sanga, avahmang pa khat chu na, akipapi de. Chubang banga chu. Michonpha tamtah sanga chu, chonse na, kei le, koi tabang nang tabang ham khat na. Michonse ho hi. Kisih nin khu man uva, Pathen nga hung ti leu chu, 99 sanga chu, eiho mi khat na. Pathen ang hin bel u chu, Pathen ei kipapi u hi, ti hi. I ga het chi u, ga kiti u na. Ahin, kei ka phapon, kei ka chonse, kei ti ta chu asei lou na. Pathen asei ha lang pen a, direct a. Michonphate kou a hung koi poi, michonsete kou a hung joh kahi ati hi na. Ahin lungneo pou ti na. Tile, tuni hi lengkhom a um ding. Tua hi, khatvei nga hung kai khen tan. Lengkhom a ka chi kit tai na, guys le. Tile, Chomcha Pathen thu a ga kihoulim na chan jong ga ngau tin. Lenkhom hall a ga leng phei u tin na. Chule houin thah chu hitai na. Okay. Nang hule ka chom nau hin, chule guest house hin. Chunga ho pastor hung te la ho ka gisa jo hin na. To hel. Good Friday sun lenkhom a chom ding hoi ve ga veu te. Chom ding hoi ve, check, check. Ai, chini. Everyday dut kan khet diu hena, guys. Dut lang sa hin, chapati lang sa na, in charge pa hi. Na, atui ni sa, atui ni sa guna. Aphai, aphai. Chom them ngen hi ve. International chom ngen hi ve na. Alright, alright. Lamkai pon busy hle ngen. Maza goal kan het ve na. Alright. No mercy. Tua hi, nungah gollhang hung lou lai na. Minu mipa ho hi. Suni khoma lamkai ama ho hi hung masa ve fel dan dan ho hi. Phat masa hung thung uva la sa pan tai na. Ba ho mi hung be be ngin. Nom mo mo nge. Good Friday sun lenkhom e. Lenkhom chai chai le. Nilhah teng le hung kong kai hi tai na. He mo jong tuli le chong leng pan panin. Hung len lut na la sa pai nge ma hung khon. To lu lai ana. He ji mi le. He le nong khung ven guitar tumin. Mani hung lamkai hon na. Okay. Chui, chui. Pele, lengdoh kit tang na kong, lenkhom a ka jao nge chomkhat. Wow. Chu de la. Okay. Pele lenkhom vlog ka bol tang chai sa tau na, guys. Kong ka jao nge chomkhat. Emoi. Okay guys, tua hi tea break na cha le atui ga khen he. Nge. Du na tui chu. Tui mo na. Okay. Tua hi cha le atui ga khen lai tau he na. Combination na le. Combination na le. Si le bal bang jeng kitu mo mo. Lamkai ho nung. Atui ane uvin. Pastor pa nung atui ane jin. Ani dan ho du le kilom in thanom lheh na kipa me. Pile. Kerem King, Kerem King ho atui ni ei tho dan he. Kamu doh pan pan che. Sharing is love, sharing is love na. Chi ga share he. Atui ni share dam ge chi share dan. Okay. Na tu ngan na tu ngan kimi na ngo. Ebu. Lamkai ni ang ti na ha ni ni. Yo. Okay. Tua hi cha kan don chai chai leo. Lenkhom chu continue a. Hung chi lhing ne na. Tua hi energy drink. Energy i tabang hina. Ha, ni be o. Nga thum be ta ti. Okay, pila ken ga neng na guys. Vlog ka bol ma ka ni man ji lou tai. Okay. Khatvei dingin Good Friday lenkhom chu akichai tan ahi. Tua ha Rocky ti hon. Tuna ga do Rocky hon tu chu ha fel le nge na guys. Lenkhom pat a ona chai nge jao he. Okay, guitar ga choi na guitar hon sunga. Okay. Tua hoi. Okay. A stand ka choi dan hina ken. Oi, ai ga di thu ve. Pele. Thu la boi tan tu la hina. Hijongle, Pathen lungset na, boina boi la, lenkhom kibol a hung kikai a. Nom tah hin khu kimang la hin na. Hei, hei, phat kijen pen cha hi, i miss lou na. Miss lou kiti le. Mo pai lha lou ngai he. Houin lenkhom a phat a, thase le la, kai a. Na. Bol thei di bol ngai he, hinkho a he. Bol thei ding tina selang lou, phalanga kati hena guys. Hon bol thei ding ti ting leo. Se bou bol ding kigo jiuvin. Ti chu lou hena. Gaven houin tha. Akisa in. Houin tha hon. An sa ta ja sila ji kani thei ken. Chika nga do hena guys. Rocky nga anui dan he. Mai masale kilom bun ke sagen. Okay. Nome, nome. Tua lhing mong tua hi. Pate ho hi in langa. Ga leng phei diu tan, nute ho bu khon diu da hi ai. 12:30 a kona hi. Thum ging chan. Thum ging di chan hi. 2:50 chan na. Ka bol hi. Okay. Pile Good Friday vlog ga bol chan kichai sa to na guys. Nabonchauvin. Bye bye. Chule kum kit Good Friday nam sel da mu diu Pathen kom taona mang. Taona khel to to jing u te na le. Okay, nabonchauvin. Bye bye. Bye.